Assalamualaikum guys. Ini namanya buah komik obat batuk guys. Ini kayak gini guys. Nah kayak gini guys. Ini persis rasanya seperti komik guys. Ini langka, tanaman langka juga guys. Karena jarang sekali adanya nih. Soalnya saya juga baru menemukan di sini di hutan seperti ini, dan ini ada kebun-kebun Pak Haji Samun guys. Orang juga ada. Ini kalau yang masih kuning ini belum dipanen. Ini hasil panen nih guys, sisanya ini. Di batangnya seperti ini guys. Daunnya seperti ini. Ada duri-durinya. Dan ini sudah bisa pakai obat, dijamin. Pokoknya sembuh batuk. Nah ini guys, lumayan banyak. Jadi tinggal ikan namanya juga sisa. Dan ini juga ada satu lagi guys. Saya juga pernah dikasih sama yang punya. Alhamdulillah cuma empat kali makan lumayan reda batuknya. Alhamdulillah tidak terlalu ngoh ting. Pakai ini guys, syariat nih. Kalau beli komik kan ya udah ada campuran, kalau ini asli guys. Ini lumayan, ini karena sisa bekas siapa aja yang sedang batuk dikasih sama beliau guys. Ini bisa dimakan guys. Nah seperti ini guys, buahnya guys. Luar biasa guys, enak rasanya guys, manis tapi ada kesat-kesat dikit, tapi manfaatnya itu yang penting. Yang jelas persis seperti obat rasanya guys. Kali ini masih hijau guys. hmm Enak guys, lumayan. Mana bisa. hmm hmm. Ini guys bibit-bibitnya nih. Lihat nih, bukan dari bijinya gitu. Baik, baru dari bijinya ini udah pada tumbuh. Tinggal mindah-mindahin. Nah ini guys, ini sangat bermanfaat sekali untuk orang yang sakit batuk. Enak guys, saya juga ngambil lagi. Nah ini nih yang gede nih guys. Seperti kelereng guys, persis segede kelereng buahnya. Enak guys, lumayan guys.
biasanya banyak guys, tapi udah pada minta, ya tinggal sisanya ini guys. Ini masih buah, tapi ini buahnya terus menerus guys. Muput ya. Buah buah komik, pohon komik namanya. Pohon yang sangat bermanfaat sekali guys untuk manusia. Ini keliling kebunnya guys, punya Pak Haji Samun.